Ok. Video tom no sau lo. Minute 10 tang ding khawng bawl pak ning ei. Ka bawl cil hin peuh ngawk bawlbawl thei. A masa ding teng nunung thei, nunung teng masa thei. Na ngaihsiam sak un la. Bang hiam cih leh Zomi khangno Malaysia te in ah a om a tamzaw in i uk ahi kimawlna Fosel tawh kisai. Suna kimawlna, kuanpi kimawlna suna te bel a gen hi lo maw. Kei zong bawlung uk khat mah in tuni ciang a kimawl, a hun ngah leng a kimawl nuam lai. Ka kimawl zawh bel tul, ka kimawl pan bel 2010 pan hi na, tuni ciang tawmtawm kimawl lai. In lawmten sam le pai zia ci hin. A hoih ka sak vet loh a hianga, hoih ka sak loh hang kibawl mai cianga gen kik hi mai ning in ah. Fosel zan khap tawh kisai khangno ta din hoih het lo. Bang ci bangin hoih lo hiam cih leh i nuntakna ihmut hun sung lian nasem nai 10 pan manin ah 11 khawng, 11, 12 khawnga zan khap sui, zan khap sui in ah nasem la op, op la hi tuan lo, a tamzaw op het lo ding, a tawmzaw tham khawng bekin op ding a le bek hi ding. A zing ciang maw, nasem suak in tua in bang, pumpi bang zahta in sukha ding hiam cih leh i a tawm het lo kal khat, kal khat a khat vei hi lai. Kal khat a khat vei cih zen, kum khat a khat vei i kimawl zong, i nu i pate hang hang lai ci mai aw. Kal khat a khat vei zan hak suak in nasem suak cih pen bang zahtan lauhuai ding hiam cih leh i nu i paten cidamna bu a gelhten bang na ci hiam cih leh ni khat ihmut cim loh pen kal khat nangawn in a zong kiloh zo lo hi ci mawk ahih manin ah kal simin zan hak den hi leng bang zahta i nuntakna i cidamna sukha ding hiam ngaihsun mahmah leng. A khap a bawl a makaite zong mawhsak hi tuan keng, a kimawl khempeuh zong mawhsak hi tuan keng in ah mailam a Zomi khangno kimawl ukte le kimawl uk makaite, khap bawl makaite in zan khap limlim i phiat zawh nading tua hong thum ngeungau nuam ing. Khangnote nasep piat bek lo i nuntakna khan tuamtuam mahmah ding cih ngaihsun sun tawntung tu teng kal khat kal nih bang ka nasepna, ka nasep kawma ka ngaihsut thu hi na tua hong genkhia kha ing in ah a hoih na sak uh leh na sialsak un la, na nu le na pate un a muh ding le na nu le na pate un a muh kei ding le na sanggamte un a muh dingin nan sial un la, na tate uh, na sanggamte uh zana kimawlte kimawlsak nawn het lo a, sun a kimawl le zong poi lo maw. Kei zong bel sun kimawl, hun ngah le kimawl mawl nuam kal khat nih vei thum vei cidamna khop pian hi ta ko te pawl ci leng. Am bel am nai sam kum 30 kim khawm pek kipan sam ung in. Tua kong gen nop thupil bulpi pen in cin. Tua kong thum kong kham hang pen hih zan khap, Fosel khap tawh kisai pen ka telkhialh kei le kei khawng mah pan masa hi ning in, Wongsa Mazua khuapite tawh. Tulai khawng in ah 2014, 15 khawng pan hinteh Fosel kipat bel. Kuanpi bel 2010 pan Zomi khap a kimawl toto pawl. Hih lai-ah khangnote na thei man tam maw? Ka kimawlpihte hi leh Gosing Pan Thang Boih cihte. 2011 banga Zomi khap a ka kimawlpih uh ko kua tawh hi leh Tuipi tawh ka kimu bang vua hi leh Hau Pat cihte pawl. Tua ciangah US a leng khin Siamang Pu cihte, Australia leng khin Pa Mang cihte khawng. Kei ka nau zawk mahmah hang ka neu lawm suak ve maw. Tuate tawh hi na. Tuni tu hun laitak tu tu laitaka a min nei bawlung khangno, bawlung siam ahih leh Suinote, Sangpite, Suinote unau, Sangpite unau cih bang, a neu lai uh Hawlate, Naukhaite, Thangnote, Thangnote bel Suinote tunga suak in cin. Suinote le Sangpite unau, Khobawite bang hi leh ko nidanga Siduk cinga omkhawm hi in, tua lai-a amau pen tu laitaka ka tapa a nihna ciacia Kimtawng, Siankim te cia a pha belbel hi un. Tua lai-a Siduk cing a hia nainai, hia lam a sak lama ci mai ni, bawlung kuana kimawl thei zel, kimawlpih thei zel, zui teltel te in tuna nasia mahmah hi na. Tua pen amau tun bawlung a siamte hi ta le, a siam lote hi ta le, a vekpi vua, zan kapa a vekpi vua a pa khawk theih lo hanga khat le nih pa sak thei uh na, pa veve uh na. Khap limci gina taka kivaihawm thei lo ci ding hiam, zan khap ahi uh ciang zong bel tua bel poi kei in, a limlima zan khap om kei hen la, nisim kalsim a bawl phial zongin suna kimawl le uh maw. Suna kimawl in ihmut mahmah kipelhsak lo ding, tua mahmah deihsak pen ing ei. A kimawlna tournament a bawl makaite hi ta le, a kimawlna a lut khangnote in hoih tak le ngaihsun takin ah hih kimawlna in bang phattuamna ngah ding a, bang siatna hong pia ding hiam cih, ka nuntakna ka pumpi in siatna hong tun thei ding hiam cih te ngaihsun a, i pilvang taka Malaysia i nuntak ding. Khangnote in Malaysia bang hanga pai ka hiam, ka nu le ka pa a vak sum le pai zong dinga a pai ka hih manin hih ihmut hun sungah kimawl hi leng na sem zo lo ding, a sawt lo in ah cina in zato pai dang sum tampi bei ding hi. Liam le baina thuak kha leng bek hi lo. Tuhun ciang zan sim a kimawl uh ciang kei bel tu lam ciang pai ngei nawn mel keng in ah, gamvai tawh buaina, P le Z tawh buaina a phoihphoih a, kilaina, kitona, si le nai, liam le baina tawh kidim Malaysia ka mit a ka muh, keimah man zong ka muh, ka tuah zelzel hi na. Tuate pawl zong ngom loh nading, mipi omna zan sungah a tawm theithei, gamdang mi hi ciang maw, tua khat hong gen le, hong hilh bel ci ken in theisak suak ning e. Tua ciangin ah hih suna kimawlte, suna kimawlte bel poi kei in ah, a hun ngah zo le a hathat a siamsiam in, kimawlna khap tampi, Kawl khap cihte, khap hoih nono, zum lam pan, khua kipawlna lam pan, nu le pa phawkna cih bang, birthday cih bang nasia takin a bawl sun, sun hong bawl uh hen la, tua pan khangnote in sun sung bek i kimawl theih nading makaite in hong vaihawm le tua maw, kong gen nop bulpi tua hipi pen in cin a telsiam dingin ah Topa'n thupha hong pia hen la, tua khap omsa mai kal a om ding cihte hi ta leh, mai kal kik, mai kha a om ding a kigel khinsate bel, a no mau i thu hi in cin, mimal in a pa nop le, team bup in a pa nop le cih dan no i khensat hi in cin. Tu le tu in bel makaite te le kimawlte in pen khensat khawl lo cih bel om ken cin. Damdam in ah hih zan kimawl pen i phiat zawh nading tua mahmah hong deihsak ing. Tua ciangin ah, zu le sa zong tawh khangnote Malaysia dim in ah kidiah lua liang ahih manin ah, tun genvai ZM te kipawlna i zumpite, ZM hi ta leh, ZRC hi ta leh, sihna a vui uh ciang khangno bekbek a tamzaw kum 20 pan kum 30 kikal cih dan pian vive ka thei hi na. tuate zong tawm zawk deuh nading. Zu le sa, hih zu bia a hoih lo pen pen bang hiam cih leh 16, 12 cihte khangnote in dot ngah peuhmah lian lo cin. Tuate ahi thei leh dawn vet kei ziau leng, i dawn nop veuveu a leh op dei ciang tin khat cih dan damdam in ah khiamkhiam na tawpna ciang i ngawlsuak zawh nading. Tua ciang ah a tawpna lamah kong thum nop in ah mihing khat i pian a, i pian nak leh, Pasian, i nu le pa in Pasian um khin, ahi, Pasian um khinsa Zomite ahih manin, a nungta Pasian a biate ahih manin ah kikhopna biakinn nei buang ding i neih kei a leh, biakinn i neih buang a i hun ngah sunsun biakinn ah kikhawm ding. Ahih kei leh kikhop theihna hun i ngah kei a leh i khan ah, i nasepna khan hi ta leh, i sapna ah Lai Siangtho ni khat ah tang khat tang nih ta sim den dingin kiap den leng, siatna, siat theihna, natna satnate tawh kipelh a, nasepte senpi a, sumnu sumpa a lawh thei Malaysia khangno Zomite, Zomi Malaysia khangnote hi, Malaysia om Zomi khangnote hi theih nading, hi thei ding hi hang cih tua ken nong gen phapai ning in. Video khawng zong ka bawl cil hi in, siam pau khawng zong bel ang hi bawlbawl in cin, tua teng ngaidam un la. Topa in hih ka thugen a telsiam le a hoih lama la a, a zui zo dingin nu le pate le khangnote i vekpi in thupha hong pia hen la, ngaihsut siamna, pilna, cimna hong pia ngiat ta hen cih ken tua hong gen ning. Ka tawpna dingin Lai Siangtho sim nang ning. Solomon lai, Solomon i at ahi Thuhilhna sungah, Thuhilhna lian 11 a neu 9, khangnote aw, na khangno na uh nuamsa un la, na ut bang un gamta un. Khangnote aw, na khangno na uh nuamsa un la, na khangno lai un lungdam un, hi zaw. Na hih nop peuhpeuh hih un la, na ut bangbang na gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un, ci. Hih Solomon in khangnote, i khangno na lai in bel i ut bangmah gamta ding, nuamsa ding hi mah. Ahi hangin a tawpna, a tawp dong sih ma, sih theihna huam i lut ma in ah, i tun ma in ah thu hong kikhen ding phawk gige a, nuntak hoih, nuntak pha, Pasian lam, biakinn lam a tawn thei ciat ding. I sim Lai Siangtho tungtawng in ah a kigen pha hi. Tua khit ciangin ah a tawp khakna dingin ah Thuhilhna lian 12 a neu 13 le 14 a tawpna. Thuhilhna lian 12 a neu 13 le 14. Hih thu khempeuh banah gen ding thu khat bek om hi. Mihing hong kipiansakna a thubulpi pen in Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi. A pha hi ta leh, a sia hi ta leh, a sim tham a hih simte nangawn i hihna khempeuh ah Pasian in thu hong khen ding hi ci hi. Hih lai munah mihing a i pian a kipanin ah piansaksa ahih manin i hihna khempeuh ah Pasian in thu hong khen ding hi a na ci Thuhilhna sungah. Tuate phawk kihia i om, i nuntakna hoih taka nuntak khansauna i ngah theih nading Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen ci. Tua teng gen ding, lungdam.